müzisyen adam, enstrümanist adam bir taraftan da bile yorumcu adamdır ya. Evet. Beethoven sonatının orası öyle çalınmaz. Sana ne lan bundan? Ya ben onu öyle hissediyorum. Sana ne? Ben bu kısma inanılmaz takılıyorum. O yüzden de böyle yanımda biri olmadan müziğe nasıl devam edebilirim tarafında işte kompozisyon benim için en iyi şeydi o açıdan. İşte birinci besten belki böyle komple kolaj olur. Ondan sonra kendine ait bir şey eklersin, eksilir. Bir şey daha eklersin, eksilir. En sonunda artık tamamen senin üretimin olan orijinal bir şey çıkar ortaya. Beethoven da öyleydi abi. İlk sonatlarına bir bak. Mozart'ın kopyası. Bazı fügleri falan filan var. Bah diye dinlersin yani. Evet. Besteci öyle yetişir. Başka türlü olmaz ki bu iş. Doğru, evet. Debussy'ye bakıyorum abi. Yani Debussy'nin evet bu Debussy dediğim eserler 30 sonrası. Evet. Bu adam 30 yaşında başlamadı ki beste yapmaya. Evet, doğru. O da işte o eğitiminin bir parçası aslında. Üstad yavaş yavaş ben diğer bir maddeme geçmek istiyorum müsaadenle. Tabii. Şimdi bu teknolojinin falan departmanlarda kullanımını falan konuştuk. Çok güzel. Ama bunun bir de o departmanlara adam yetiştiren eğitim kısmı var. Evet. Şimdi müzik teknolojilerinde şu an bizim mesela yaptığımız gibi online eğitimler bir müzisyene ya da müzisyen adayına ne katabilir? Katarsa da ne kadar katabilir? Bunu bir sen de konuşalım mı? Onu isterim. Tabii Tabii yani bu noktada çok özür dilerim. Bir de müziğin hani online olunca tabii daha da büyüyor bu evrensellik. Müziğin evrensellik kısmına da bir dokunalım. evet. Şöyle söyleyeyim yani enstrüman eğitiminde özellikle enstrüman eğitiminde ben belki biraz muhafazakar diyecektir izleyenler ama bu konuda çok ısrarcıyım. Mutlaka yüz yüze bilen bir hocayla çalışmak gerekiyor. Bu konuda Ee, katılıyorum. Ben açıkçası bu konudaki muhafazakarlığımı korumaya devam ediyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Yıllar önce bir gitar hocam vardı benim, klasik gitar hocam. Onunla konuştuğumuzda e, bana neden herkesin gitar hocası olamayacağını anlatmıştı. Yani gitar çalmayı bilmekle gitar öğretmek, gitar çalmayı öğretmek çok başka şeyler. Haklıydı da. Çünkü e, müzik eğitimi, bilinçli aileler müzik eğitimini çocuğa erken yaşta başlatıyorlar. Her enstrüman için farklı yaşlar var tabii. Ama mesela genel olarak gitar, klasik gitar dersi de tıpkı piyano ve keman gibi 4, 5, 6 yaşlarında, 4-5 çok olmaz ama 6 yaşından itibaren klasik gitar derslerine başlayabiliyor çocuklar. Şimdi bu kemanda da böyle, piyanoda da böyle, klasik gitarda da böyle. O çocuklar gelişme çağında olan çocuklar ve kemikleri her geçen gün değişen, kemik yapıları değişen çocuklar. Dolayısıyla kemanda ya da gitarda ya da piyanoda çocuğu yanlış pozisyonla başlattığında ve çocuk da çalışkan bir çocuksa, mesela Evet. sürekli gitar çalışan, keman çalışan bir çocuksa, yanlış pozisyonda başlattığında çocuğun kemik gelişimine çok ciddi etkin oluyor. Yani çocuk ileride sakat kalabiliyor. Evet. İş bu noktaya kadar gidebiliyor. Bir de kas Dolayısıyla hafızası oluşuyor. Onu evet, sonradan bozmak da çok zor. evet çok zor. Yani bu hep böyledir. Yani benim gitar hocam da bana söylerdi. Ben de kendi gitar öğrencilerime söylerdim. Hatta konservatuvarda hocayken gitar sınıfına öğrenciler işte talep yolluyorlardı. Biz talepleri değerlendiriyordum ben. Diyordum ki mesela ben bu sene 5 öğrenci alabileceğim diyordum. 5 öğrenci seçmem gerekiyordu. Mesela seçeceğim öğrencileri daha önceden gitar dersi almamış olanları tercih ediyordum. Çünkü daha önceden gitar dersi almış olanlar bozuk geliyorlar. Evet. Yani yanlış yerlerden gitar dersi almışlar ve onları düzeltmek çok zor. Çok. Alışmış çünkü yani kaslar ona alışmış, kemikler ona alışmış. Mümkün değil, çok zorlanıyorsun. Yani sıfırdan başlayan öğrenciyi almak çok daha kolay. Onu istediğin gibi şekillendirip yönlendirebiliyorsun ve çok daha kolay oturuyor onlarda. Aynen öyle. Benim öyle bir Dolayısıyla tane takıntılı olduğum müzik var. Bak, piyanoda çalınabilecek herhalde en kolay müziklerden bir tanesi. Tamam mı bu? Mozart'ın KV 331 Turkish March dedikleri var ya. Tarararan, tarararan, bu müzik. Abi ben bu müziği çocukken böyle dinleye dinleye kulaktan çaldım. Ama parmak
hani ne parmak notası sayısı doğru, ne işte elin konumu doğru falan filan böyle dinleyerek çıkarttığım için bunu. Evet. Abi onun üzerine yıllarca işte piyano dersleri aldım falan. Ya ne parçalar çaldım abi. Chopin'in etütlerini falan çaldım ki içlerinde böyle hani adamı öldürecek etütler var. O kadar zor teknik olarak. Hiçbirinde problem yaşamıyorum. Hala o Türk marşında problem yaşıyorum ben. Evet. Yerleşmiş çünkü değiştiremiyorum onu bir türlü. Evet. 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 Yani kas hafızası öyle bir şey zaten. Değiştirmek çok zor gerçekten. Çok zor ya, gerçekten zor. Hani belli Evet. bir yere kadar gidiyorum, ondan sonra otomatiğe bağlıyor el ve hata yapıyorum sürekli. Evet. Evet. Yani o yüzden ben mesela enstrüman, özellikle enstrüman na yeni başlayacak arkadaşların birebir bir hocayla başlamasını Evet, çok önemli. kesinlikle Acayip önemli tavsiye bir şey o. ediyorum. İyi bir hocayla başlasınlar. Yani mesela klasik gitar, keman, piyano, herhangi bir enstrümana birebir hocayla başladıktan sonra temel tekniğini en azından gitarda mesela oturuş, tutuş, sağ el, sol el tekniği, kemanda işte şu pozisyon, hani kemanı nasıl tutacağı, sol el pozisyonları, sol el tekniği, yay çekme tekniği, piyanoda nasıl oturacağı, parmaklarını ve bileklerini nasıl bir konumda tutacağı, bunların temel eğitimini aldıktan sonra o zaman internetten devam etsinler. Evet. Yani bunları alsınlar, temel eğitimlerini alsınlar, temel teknik eğitimlerini alıp ondan sonra eser çalışmak için aç YouTube'u. Bir sürü insan ders veriyor orada zaten. Yani ders Evet. değil, öğretiyor. İşte şimdi şu şarkıyı çalacağız. Şimdi piyanoyla şunu, kemanla bunu, gitarla bunu. Ya da Udemy gibi işte bir takım platformlar var. Oralarda ücretli dersler veriliyor. Yani oralardan devam et mesela. Ama ilk o pozisyonunu doğru otur. Hele ki özellikle ailelerden tabii bunu rica etmek gerekiyor. Küçük yaşta çocuğunuzu 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaş çocuklarını, 12 yaş çocuklarını yani 18 yaş öncesi çocukları asla internet üzerinden bir öğrenme işine girişmesinler derim. Yani birebir, çünkü online öğreten platformlara da ücret veriyorsun. Birebir bir hocayla belki ona biraz daha fazla vereceksin. Ama bu işin ucunda bir de sağlık var, işte onu söylüyorum. Yani kas ve kemik sağlığı var. O yüzden biraz daha paraya kıyıp en azından işin teknik kısmını alacak kadar hocayla çalışıp sonra imkanları el vermiyorsa, maddi imkanları, ondan sonra internet üzerinden devam etsinler. Şimdi enstrümanla ilgili görüşüm çok uzun yıllardır bu şekilde. Yani bu internet çıktığından beri bu iş hep konuşulur. İnternet üzerinden eğitim, işte öğretim, bilmem ne meselesi. Müzikle ilgili, müzik enstrümanlarıyla ilgili ben hep bunu düşünmüşümdür. Hala da böyle düşünüyorum. Ama Bir de kısmı çok sıkıntılı geliyor bana. Pandemi döneminde böyle birkaç tane öğrenciyle yaşadığım problem yüzünden bunu fark ettim. Şimdi bir şey izliyor, tamam mı? İzlediğini yapıyor ve doğru taklit ettiğini zannediyor. Hani aynısını yaptığını zannediyor ama aslında aynısını yapmıyor. Yapamayınca da bu sefer hani acaba ben mi yapamıyorum gibi bir ruh haline girebiliyor insanlar. O tabii, yüzden o an hani o öğreticinin yanında olması, o yaptığı, fark edemediği hatayı anlık düzeltebilmesi belki de çocuğun müzikten kopmamasını sağlayacak. Öbür türlü adam soğuyabilir o işten. evet. Gerçekten Ya yetenekli birini kaybedersin. evet. Ya bir de ben hep mesela şu örneği vermişimdir öğrencilerime konuşurken. Şimdi basketbolu düşün. Hı Şimdi hı. basketbol topunu aldın, böyle karpuz gibi salladın, girdi. Basketbol topunu karpuz gibi sallayıp bir tane sokabilirsin potaya. İki tane sokabilirsin en fazla, o kadar. İşin tekniğini öğrenirsen, yani basket topunu alıp şu şekilde tutup sağ el bilekten atıp atmayı öğrenirsen 10 atışından belki 8-9'u girecektir, 7'si girecektir. Ama karpuz gibi attığında ve o top potadan girdiğinde bu bir başarı değil. Tabii. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir gitar öğrencisi internetten bakıp abuk subuk bir teknikle Asturyas'ı çalmaya çalışması, onun notalarını çalması bir başarı değildir. Evet. O çalmış demek değildir. Ya da işte az önce senin verdiğin örnekte piyanoda herhangi bir eseri kulaktan dinleyip hiçbir teknik almadan çalmış. O ne güzel çaldı bak. Bu bir başarı değildir. Evet. Başarı, gitarı alıp
sol ayak yukarıda, sağ ayak aşağıda, sol ayağın altında bir destek. İşte sol el şu şekilde, sağ el bu şekilde falan. Böyle çaldığında bu bir başarıdır. Evet. Öteki türlü alıp böyle pıtı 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 falan böyle bir şey yaptı. Bu bir başarı değil. Yani çalabilirsin bak, ezgiyi çıkartabilirsin. Bu hiç önemli değil. Kulağı olan herkes bir orgun başına geçtiğinde, bir piyanonun başına geçtiğinde bir ezgiyi çalar zaten. Duyduğu bir ezgiyi çalar. Hı hı. Hani ama bu bir başarı değildir. Bu seni müzisyenliğe götürecek bir şey değildir. Evet. Bu yani dolayısıyla o işin teknik kısmını hep söylerim ben. İyi bir öğretmen, iyi bir hocadan birebir ders olarak almaları gerekiyor. Fakat eğitimde, online eğitimde müziğin kuramsal alanı, müzik tarihi olabilir, armoni olabilir, müzik psikolojisi, artık hangi kuramsal ders varsa. Bunlar için online eğitim müthiş. Tabii ki bu eğitimlerden faydalanılabilir, müzik tarihi öğrenilebilir, akustik çalışılabilir, yani kuramsal olarak çalışılabilir en azından. Müzik psikolojisi öğrenilebilir. Yani müzikle ilgili birçok alanda eğitim alınabilir ve çok da faydalıdır online eğitim bu anlamda. Ben bir de bir şey daha var. Hı hı. Konservatuara ve müzik bölümlerinin sınavlarına hazırlanan arkadaşlar var ve biliyorsun ki çok uzun yıllardır bununla ilgili de programlar var. Hı hı. Yani seni kulak çalıştırıyor, ritim çalıştırıyor, hafıza çalıştırıyor, müzikal hafızanı çalıştırıyor, ritimsel, ezgisel bellek ve ritimsel bellek kısmına çalıştırıyor. Bayağı iyi uygulamalar var. Fakat daha önceden deneyimi olmayan arkadaşlara söylüyorum. Yani daha önceden sınava girmiş, bir hocayla çalışmış ve eğer hocası ona evet sen konservatuvara girebilirsin, senin kulağın duyuyor, iyi duyuyor ya da demişse bu arkadaşlar bu uygulamaların çok faydasını görebilirler. Artık telefonlara bile indiriliyor. O ear trainer'lar falan vardı. Şimdi Evet, tabii evet. farklı bir sürü program çıkmıştır. Ear master'lar vardı. Bu tip programları indirip kulak çalışabilirler. İşte ezgisel bellek, ritimsel bellek çalışabilirler. Fakat ilk defa konservatuvar sınavına girecek olan ve daha önceden ders almamış olan arkadaşlar mutlaka bir müzik öğretmeniyle, bu işle uğraşan herhangi birinden mutlaka önce gidip kulaklarının durumunu öğrensinler. Kulak Yani burun boğaz. yani kulakları ne kadar seviyede doğru duyuyor? Relatif kulak mı var? Başka bir tarz kulak mı var? Yani bunları tespit edip ona göre bir çalışma programı çıkarsınlar. Ne çalışacaklarını bilsinler. Ondan sonra bu tip programlara yönelsinler diye bir tavsiyede bulunabilirim. Bence yani anlattıklarının hepsine katılıyorum Üstad ya. Müzik eğitimi çok ciddiye alınması gereken bir eğitim. Zaten o gereken hani önem gösterilmediği için daha videonun ilk dakikalarında işte endüstri falan filan konuşurken işte niye departman kültürü yok, niye departmanlar arası şey yok bilmem ne falan filan diye açıyoruz konuları. İşte orası düzelirse zaten zincirleme olarak domino taşları gibi buraya kadar gelecek o düzelme de. Bakalım. Valla bir şey söyleyeyim mi? Yani şimdi ben bunu müzisyen olmayan başka insanlara ya da müzik bölümünde okumamış başka insanların içinde söylediğimde önce bir şaşırıyorlar. Sonra bir kızıyorlar, öfkeleniyorlar falan ama bu benim sabit düşüncem bak. Konservatuvar ve müzik bölümleri hakikaten çok özel okullar. Yani açıkçası konservatuvar veya müzik bölümünü hakkıyla okumak için, hakkıyla okuyan birisi inanın yani hukuk, mühendislik falan hikaye yani. Hep şöyle söylüyorum ya hukuk bölümünü ya da herhangi bir bölüm hadi şimdi şey vermeyeyim ya hedef göstermeyeyim ama yani herhangi bir üniversite sınavına yani bir üniversite sınavına girdiğinde cevap kağıdını alıp böyle papatya resmi çizsen A, B, C, D, C, B Değil mi? İlla bir şeyler tutar. bak %50 bir yeri kazanma ihtimalim var istatistiki olarak. Aha. Yani şimdi istatistikçiler de kızabilirler canım %50 olur mu o öyle hesaplanmaz falan ama çok kaba bir hesap yapıyorum. Çünkü bir sınavı ya kazanırsın ya kazanamazsın. Hani bunun üzerinden Aha. şey yap. Ama kazanma ihtimali var mı? Var. Var. Hukuk fakültesini kazanma ihtimali var mı? Var. Tıp fakültesini kazanma ihtimali var mı? Var. Konservatuvarı kazanma ihtimali var mı? Sıfır. Ya kendine has sınavı olan yani enteresan bir bölüm o. Evet. Evet. Yani güzel sanatlar veya bir spor bölümünü kazanma ihtimali var mı? Sıfır. Spor ve sanat alanlarında kendisine has özel yetenek sınavları yapar bu okullar. Ve
sen birçok öğrencinin girdiği gibi sınava girip birinci soru A, 2B, 3C bilmem ne falan gibi bir şeyi yapma şansın yok. Yani piyanodan sana ses verildiğinde oradan bir ses atayım kafadan dediğinde de kazanma şansın yok zaten. Hani atarsın da tutmaz. Dolayısıyla konservatuvarlar ve müzik bölümleri hakikaten çok zor bölümler. Gerçekten yani hukuktan, tıptan, mühendislikten falan çok daha zor okullar. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi gene kızacak arkadaşlar bana tabii bunu söylediğim için ama gerçekten zor olduğunu düşünüyorum. Bakın ben ilk okuduğum üniversite benim makine bölümüydü. Marmara Makina'daydım ben. 3 sene okudum. 3 sene sonra bıraktım 4. sınıfta. Müzik bölümüne geçtim. Anlatacağım şu. Makine bölümündeyken ben hukuk fakültesiyle yan yanaydık. Ve hukuk fakültesinden bir sürü arkadaşımız vardı. Ve biz hatta kendi kantinimize değil hukukçuların olduğu kantine giderdik. Orada arkadaşlarımız vardı. Hep onlarla muhabbet ederdik. Ya hukukçu arkadaşların hemen hemen hepsi dönem boyunca hep kantindeydiler. Hiçbirini derste görmezdik. Biz ne zaman kantindeydiler. Fakat sınavların başlamasına 2 hafta kala hepsi ortadan kayboldu. Hiçbiri yok. 2 hafta boyunca gömülürler evde. Ezberler, okurlar, öğrenirler. Sınava girerler. Birçoğu geçer. İyi çalışmayan kalır falan filan. Ama şimdi birçoğu mezun olmuştur zaten. Şimdi konservatuarda böyle bir şansın yok. Ya müzik bölümünde böyle bir şansın yok. Bak Boş mühendislikte böyle bir anın şans. bile olamaz. Evet. Çünkü standart olarak kabul edilen bir şey var ki bir enstrümanı orta düzeyde en azından çalabilmen için günde en az 6-8 saat civarında çalışman lazım. O enstrümanın başından kalkmadan 8'dir aslında ama biz onu Türkiye'ye uyarlayıp 6 hadi diyelim falan yapıyorduk böyle. Ama en az 6 saat çalışman lazım. Enstrüman klasik gitar seçtin, okula gittin ben gitar öğrenmek istiyorum. Günde 6 saatini ayırmak zorundasın. Ben bir dönem boyunca yatayım sınavdan önce çalışayım. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani şimdi bu işin birinci kısmı. İkinci Az kısmı evvel söylediğimiz konu aslında bununla alakalı üstad. Hani enstrümanı çalarken bir kas hafızası oluşuyor ya. evet. O etütler zaten tamamen kas hafızası oluşturmak üzere Evet. yapılıyor. Evet. Ve Aynen. o işte yanlış oturdu mu bittin. Evet. Düzeltebiliyorsan sonra. Tabii. İkincisi şu var. Birçok konservatuarda ve müzik bölümünde ki benim okuduğum Marmara Müzik Öğretmenliği bölümüydü. Marmara Müzik diye geçerdi. Orada dahi selen fiziği dediğimiz bir ders vardı. Şimdiki akustiğe denk geliyor. Fizik öğrenmek zorundasın. Fiziği bilmek zorundasın. Şimdi akustiği öğrenmek istiyorsan fiziği bilmek zorundasın. İkincisi bu. Üçüncüsü herkesin cebelleştiği, benim de çok sevdiğim ve çok uzun süre dersini verdiğim armoni. Of. Yani En sevdiğim. armoni öğrenmek istiyorsan matematiğin iyi olmak zorunda. Ben hep şunu söylerdim öğrenci arkadaşlara. Bak hani matematiği kötü olanlar dert ederdi çünkü. Derdim ki ya matematiği iyi olanlar inanın bu derste çok başarılı olurlar. Matematiği kötü olanlar da inanın matematiklerini bu ders sayesinde acayip geliştirirler. Aynen Ve öyle. hakikaten de öyle oluyordu. Yani e, dolayısıyla o bölümlere giren öğrenciler zeki olmak zorunda. Zeki öğrenciler alınıyor oraya. Matematiği de fiziği de çok iyi anlayacak. Kuramsal tarafını da iyi anlayacak ve üstüne üstlük bir de yeteneği olacak. Ve bu yeteneğini, enstrüman yeteneğini geliştirmek için günde 6 saatte çalışacak. Valla kusura bakmasın tıpçı, hukukçu arkadaşlar ya da mühendis arkadaşlar ama hiçbirinin okulu böyle değil. Hiçbirinin okulu böyle değil. O yüzden ben hakikaten dünya üzerinde okunması en zor okullardan bir tanesini hep konservatuvar olarak gördüm. Yani konservatuvar ve müzik bölümleri hakikaten okunması çok zor bölümler. Hakkını vererek okumak için yine söyleyeyim onu. Yoksa ya ben 50 alayım yeterci arkadaşlar hiç bana hakkını vermezler. Günde 1-2 saat çalışırlar ya da işte haftada 1-2 saat, 3 saat çalışır. Mesela çok yetenekli arkadaşlar var. Onlar cepten yiyorlar. Kendilerini geliştirmektense enstrümanlarında. Onlar zaten daha önceden öğrenmiş ve çok yetenekli olarak geliyorlar. O ben burayı 4 senede rahat bitiririm deyip hakikaten rahat bitiriyorlar. Ne kattın 4 senede kendine? Evet. Hiçbir şey katmadın. Yani böyle arkadaşlar da oluyor ama genel olarak okunması zor okullardır. İşin online eğitim kısmına geldiğimizde de tekrar söyleyeyim. Bu kadar zor bir alanın derslerini, özellikle enstrüman derslerini ben hala o konuda netim. Yüz yüze almak en doğru yapılacak iştir. Onun dışındakilerin birçoğunu online olarak almak faydalı, gayet iyi olur.
Ama enstrüman konusunda tekrar söyleyeyim gene aynı noktada duruyorum yani. Evet, ya %100 katılıyorum sana. Bir de şimdi 2 farklı okulda hani eğitim almış bir adamım ben de. Benim ilk üniversitem müzikle ilgili Yıldız Teknik biliyorsun. Bestecilik bölümündeydim ben. Evet. Kompozisyon bölümünde. 2002 girişliyim ben okula. Yaşımız da belli oldu ha. Ben Neyse o yüzden söylemedim. ben o sene piyano bölümünü de kazandım. Enstrümanım piyano olduğu için. Kompozisyon tercih ettim. Şimdi şöyle bir durum var. Enstrüman bölümünde okurken ortada bir veri var bir şekilde. Ne var? İşte piyano bölümünde işte en temelde Bach çalmak zorundasın sınavda. İşte bir Evet. Beethoven çalmak zorundasın ya da bir Mozart. Bir şey çalmak zorundasın yani. Önüne bir nota koyuyor. Çalışmışsındır ve çalarsın onu. Öbür tarafa geçtiğim zaman kompozisyon bölümü apayrı bir mevzuydu. İçinde armonisi var, kontrpuanı var, orkestrasyonu var. Ya şan var, var da var. Ve hani orada hazır olan bir müziği değil de zaten beni en çok cezbeden tarafı oydu. Bir şey üretmek zorundasın ya. Afaki bir iş bu. Elle tutulur bir tarafı yok ki. Bir formülü yok ki fizikte olduğu gibi. Evet. Bir şeyi formülize et ve ortaya bir beste çık. Öyle bir şey değil bu. Dolayısıyla da bu bahsettiğin yani yetenek kısmı aslında bu alanda hani böyle nasıl söyleyeyim daha ağır basıyor gibi geliyor bana. Ne zamandı? Mezuniyetten 2 yıl sonra falan. Deli gibi bir hala böyle hani kafasındaydım böyle. Yani konser piyanistlerini falan izliyorum böyle, tamam mı? Adamlar çıkıyor, konçertolar çalıyorlar, işte Beethoven çalıyorlar falan ki benim favorim her zaman Chopin'di. Chopin çalıyor falan. Ben imreniyordum onlara, tamam mı? Bakıyordum böyle, ulan adam işte bu falan mükemmel teknikleri var falan, makine gibi falan. Bak, o noktadan sonra kısmından uzaklaştım. Başka birinin müziğini çalıyor olma kısmından acayip soğudum. Piyanistlerin dünyasında çok var nedense bu. Masterclass adı altında bir piyanist geliyor senin yanına, tamam mı? Sana hani adam zaten piyanist yani olmuş. Piyanoyu çalıyor. Hani daha birinci basamakta değil. Hani bu parmaklar nasıl gidecek, işte bilek nasıl duracak falan tarafında değil. Adam zaten çalmadığı bir şey kalmamış zaten herifin repertuarında. Ve bir tane daha usta bir piyanist geliyor bu adama ve diyor. İşte şurada şu duyguyu vereceksin. Burası öyle çalınmaz. Bundan nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. İyi ki o bölümde devam etmemişim onu seçip. Böyle bir durumda ben var ya hakikaten müzikten soğurdum. Müzisyen adam, enstrümanist adam bir taraftan da bile yorumcu adamdır ya. Evet. Beethoven sonatının orası öyle çalınmaz. Sana ne lan bundan? Ya ben onu öyle hissediyorum. Sana ne? Ben bu kısma inanılmaz takılıyorum. O yüzden de böyle yanımda biri olmadan müziğe nasıl devam edebilirim tarafında işte kompozisyon benim için en iyi şeydi o açıdan. Evet, bu biraz da şeye benziyor sanki. Hani bir resim sergisine gittiğinde atıyorum işte şu arkamdaki tabloya bakıyorsun mesela. Evet. Ama birisi gelip sana diyor ki o tablo öyle bakılmaz, öyle yorumlanmaz Sana falan. ne? Duygu Evet, benim lan, sana ne? Ya ben bu konulara acayip takığım ya. Vallahi takığım. Ya adam bana Beethoven sonatının bilmem neresinin nasıl çalınacağını işte nasıl duyguyu nasıl ya o senin duygun abi, benim değil ki. Ben öyle hissetmiyorum onu. Ben de senin gibi hissedersem, benim yetiştireceğim adam benim gibi hissederse yorumcu kalmayacak ortada. ya evet yani yorumculuk tabii başka bir şey. Ee, bir yorumu dayatmak başka bir şey. Yani yorumculuk konusunda ben bir yerden sonra insanların serbest bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık o kendi yorumunu olacaktır. Tabii tabii. Şimdi Yani teknik hadiseden bahsetmiyorum. Yani ben orayı atıyorum yanlış parmakla ya da işte yanlış bir bilek bükmesiyle falan böyle hatalı çalıyorsam amenna bunu düzelt. O zaten benim işte el sağlığım için de önemli bir nokta. Ama evet, abi sen benim duyguma da müdahale etme ya, bırak yani. evet. Evet ya müziğin kendi içinde böyle problemleri var ve hep olacak zaten. Evet Yani evet, yani bu benim takıntılı olduğum bir konu ya. evet, Ezelden beridir. Yani şu anda YouTube'da bak hala izliyorum böyle. Sevdiğim de piyanistler, işin tuhafı. Master class'ları falan filan. Geçen gün Lang Lang izledim falan böyle. Bak o adamda şöyle bir hassasiyet var. Asla işin duygusuna girmiyor. Mesela sol eli sağ elin üzerine atlatırken şuradan alırsan diyor, dirseğini tam bükme bilmem ne diyor. Teknik konulardan bahsediyor adam. evet. Oradaki notayı şöyle tınlat. Bu değil anlatmaya çalıştığı herifin. Ya böyle incelikli piyanistler var ya da işte incelikli enstrümanistler var. Bunlara çok büyük saygım var ama yetiştirdiği adamın böyle
hani hamurunu tamamen yoğurayım kafasındaki bir eğitime de ben karşıyım. Ya tabii yani mesela özellikle Bach konusunda mesela şimdi Bach kilisede piyano da değil. Kilise orgu çalıyordu. Tabii Yani canım. ya şimdi kilise orguna baktığın zaman da orada öyle çok fazla bir yorum yapma şansın yok. Yani bir yeri forte, bir yeri piyano falan öyle bir durum yok. Yani standart çalıyor kilise orgunu. Başka bir şey yok. Şimdi Bach edisyonlarına bak, edisyonlar vardır işte. O edisyonlar değişiktir mesela. Bir edisyonda aynı eserin aynı bölümünü birisi forte yapmıştır, öteki Evet. mezzo forte yapmıştır falan. Edisyonlara göre değişiyor ama dediğin gibi yani ben senin bu düşündüğünü ilkokul bittikten sonra ortaokulda konservatuvara başlamıştım trompet bölümüne. O dönemde benim hep kafamı kurcalayan şuydu. Mesela abilerimiz vardı o dönem. İşte 9. sınıf, 8. sınıf falan abiler böyle. Biz daha birinci sınıfız. İşte ne çalıyorsun? Bach çalıyorum. İşte Beethoven çalıyorum. Şunu çalıyorum, bunu çalıyorum. Eyvallah diyordum. Sonrasında bak o yıllarda o da bana tuhaf geldi. Yani ya diyorum 8'de 9 sene konservatuvar eğitimi var. 9 sene boyunca Beethoven'ın çaldığı bir şeyi çalmaya uğraşıyorsun. Evet. Tamam. Bu çok değerli bir şey. Eyvallah. Yani birinci sınıftan 9. sınıfa kadar Beethoven öğretsen zaten bitiremezsin. Yani o kadar Tabii çok canım. eserleri var. Ya Mozart'ı öğretmeye kalksan zaten bitiremezsin. Ansiklopedi gibi adamlar bunlar. Bu arada benim de favorim Chopin'dir. Onu da söyleyeyim. Yani Toprağım e, ya daha ne diyeyim. ya evet ya o benim bir numaram ya. Valla yani nedense çok seviyorum ben Chopin'i. O hepsinden ayrı benim gönlümdeki yeri. Ama dediğim gibi yani şimdi bunlardan herhangi birinin, bunların hepsi dahi insanlar zaten. Sadece Mozart'ın eserlerini çalmaya yönelik bir okul olsa zaten 10 senede, 15 senede falan biter herhalde. O adamlar sürekli üretmişler. Dolayısıyla tabii ki bir yere kadar okutulacak. Onların o tekniğini anlama, düşünüş şeklini anlama, yorumlayış şeklini algılama, bir bakış açısı kazandırmak açısından çok önemli. Beethoven, Mozart, Chopin çalmak. Ama bir yerden sonra artık onun hem yorum hem de bu dinlediklerinden, çaldıklarından hadi sen de bir şeyler üret kısmına geçilmesi gerekiyor gibi geliyor bana. Yani belki öyle yapıyorlardır bilmiyorum ama benim zamanımda öyle değildi yani onu söyleyebilirim. Yani ortaokul yaşındayken bu da benim hep aklıma gelmişti. Tuhafıma gitmişti. Yani 9 yıl boyunca bir tane adamın çaldığı şeyleri çalmaya çalışıyorlar falan diye o zamanlar o kafayla düşünüyordum ben de. Hala da bu konu benim için böyle az önce söylediğin gibi tartışmalı yani. Belli bir yere kadar evet ama belli bir yerden sonra artık hani başka bir şey olması gerekiyor. Evet. Şeyin üretilmesi gerekiyor. Üretimdir çünkü önemli olan. Evet, evet. Yani ya üretim de şey değil. Ben e, ne zamandı hatırlamıyorum da herhalde 2003-2004 yılı falandı. Cemal Reşit Rey'de bir İdil Biret konseri izledim. Ondan sonra da İdil Biret'le böyle bir çok kısa bir muhabbet etme fırsatım oldu orada. Onun öncesinde de kadının bir tane şeyi vardı orada. İşte basına böyle bir ufak tefek bir şeyler anlattı falan. Şeyden bahsettiler buna işte her piyanist işte kendi eserlerini de çalmaya özellikle Fazıl Say işte her konserde işte Beethoven çalar yanında bir Fazıl Say çalar ya. Evet. Şimdi Edith Piaf teknik olarak muazzam bir piyanist tamam mı? Makine gibi artık kadın. Ama kadından şöyle bir cümle duydum ben. Ben üretemiyorum. Hani beste yapmak başka bir şey. Ben onu Evet. yapamıyorum. Ya Evet. şimdi bu teknikteki bir insanın beste yapamaması çok enteresan geliyor ama olmayınca da olmuyor demek ki yani. Bu kadın bunu söylüyorsa vardır altında bir şey. Valla O yüzden ya üretim kısmını ayrı bir kapı olarak görüyorum ama enstrümanistlikte hani virtüözlük tarafında da ben eğitimin bazı noktalarda yine işte böyle serbest bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Üretmese bile. evet. Fazıl Evet. Say besteci bir adam aynı zamanda. Adam üretebiliyor. O adam orkestra eserleri falan yazıyor yani. Orkestrasyon biliyor falan. Ama işte her piyanist öyle değil. Mesela Andrea Watts benim en favori Beethoven yorumcularından bir tanesidir mesela. Ya da Samson François çok iyi Chopin yorumcusudur. Ama ben bunların bir tane bestesini duymadım bugüne kadar. Bu adamlar piyanoda eksik adamlar. Adam piyanoyu yemiş bitirmiş bütün çıkarmış devam ediyor. Öyle bir kafa ama üretmek başka bir şey.
Doğru. Ya zaten benim kastım şuydu. Mesela konservatuvarlarda eğitim amaçlı beste. Yani mesela ben 2 sene boyunca armoni dersine giriyordum çocukların. 2 senenin sonunda mesela bir çocuk şarkısı bestelemelerini istiyordum. Bu tamamen ama teknik bir şey. Yani bestenin nasıl yapılacağını işte 3 tarz besteleme tekniği vardır. Ya sözden müziğe gidersin ya müzikten söze ya ikisini birlikte düşünürsün falan gibi. En azından bir düşünce şekli veriyordum. Mesela bir ton belirleyin. Oradan 4. dereceye gidin. 4. derecenin içinde işte bir ezgi yakalayıp 5. dereceye gidin. Dominantta işte gerdikten sonra çözün 1. derecede falan gibi böyle öğrettiğim şeylerin bir çıktısını istiyordum. Yani bu eğitim açısından hani çocukları üretmeye teşvik etme ve öğrendikleri şeyleri basit bir takım melodilerle uygulama şekli olarak düşünüyordum. Ki aynı şey bizim hocalarımız bize de yaptı. Yani üniversitede müzik bölümünde okurken bize de beste yaptırdıkları bir ders vardı. Harmoni dersiydi zannedersem yine. Tam hatırlamıyorum şimdi. Muhtemelen odur. Yani biz de yaptık mesela bir takım besteler falan filan böyle ama bunlar tabii okul dönemine ait ve senin bakış açını geliştirmen için aslında yaptırılan şeyler. Ama bestecilik meselesi tamamen katılıyorum sana apayrı bir şey. Yani her müzisyen besteci olabilir mi? Asla olamaz. Peki besteci olmak için müzisyen olmak gerekir mi? Ben öyle de bir şart da düşünmüyorum. Yani müziğe hiç bulaşmamış insanlar öyle besteler üretebiliyorlar ki o besteler sayesinde müziğe bulaşıyorlar falan. Bestecilik sanki bana mesela jimnastik yapanlar vardır ya yer jimnastiği. Apayrı bir yetenektir o mesela. Evet. Öyle bir yetenek gibi geliyor yani ya da başka türlü bir yetenek gibi geliyor. Yani bizim herkesin yapamayacağı bir şey gibi geliyor bana. Ki ben mesela işte onu da konuşuruz hep seninle. Ben kendimi de hiç yani beste yeteneğim yoktur diye söylerim, düşünürüm. Sen E, üzerine çok eğilmediğin için. Çünkü bir şeyler yapmaya çalıştığında ben neler öğrettiğinin az çok bilincindeyim. Biliyorum bunu. Eyvallah. Umarım öyledir. Senin dediğin gibidir. Abi şimdi şöyle düşünelim bak. Yıllar evvel bir tane kolaj yapmıştın sen, hatırlıyorsun. Evet. Klasik gitarla. Şimdi Evet. Evet. bestecilik zaten böyle başlayan bir şey. Yani ilk yaptığım piyano bestelerini falan filan duysan dersin ki bunlar işte Chopin'in copy pastesi. Ama bestelemek zaten kolajla başlayan bir şey. Evet. Chopin nasıl bir şey yapmış? Şöyle bir şey yapayım. Ona benzer bir şey yapayım. Bak şurada da şu güzel bir şeydi. Onu da öyle de bir şey deneyeyim. Şunu ekleyeyim falan. Hani bir Chopin repertuarından bir müzik çıkartmışım gibi bir durum vardı ortada. Evet. Bunu yapmadan üzerine ben zaten kendim bir şey katamam. Ya Doğru. şey gibi, hani çocuk nasıl böyle küçücükken evde anne baba demeye başlar, ufak ufak cümleler falan. Bu cümleler ona havadan gelmiyor ki. Duyduklarıyla işte birleştirip anlamlı bir kelime oluşturmaya. Sonradan başlıyor mevzu. Bestecilik aynen bunun gibi. Konuşmak gibi. Sağdan bir kelime, soldan bir kelime, birleştir cümle olsun, bilmem ne olsun. Bak işte ortaya beste çıkarttın. Tam çıkarttın da o bir kolaj aslında. Evet. O güne kadar dinlediğin bireysel tarihinde, müzik tarihinde ne varsa, ne kadar bilgi varsa, repertuarında ne var? O yüzden derler zaten bestecilere. Çok fazla alanda çok fazla müzik dinleyin diye. Tabii. Dinlemek lazım. Tabii. Ki o kolajlarla işte birinci besten belki böyle komple kolaj olur. Ondan sonra kendine ait bir şey eklersin, eksilir. Bir şey daha eklersin, eksilir. En sonunda artık tamamen senin üretimin olan orijinal bir şey çıkar ortaya. Beethoven da öyleydi abi. İlk sonatlarına bir bak. Mozart'ın kopyası. Bazı fügleri falan filan var. Bah diye dinlersin yani. Evet. Besteci öyle yetişir. Başka türlü olmaz ki bu iş. Doğru. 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 Evet. Yani belki üstüne yönelmediğimizden. Ya bu iş öyle. Yani en azından benim geldiğim yol öyle. Biyografilerini okuduğum zaman, baktığım zaman klasik bestecilerin falan, ki modern zaman da öyle abi. Debussy'ye bakıyorum abi. Yani Debussy'nin, evet, bu Debussy dediğim eserler 30 sonrası. Evet. Bu adam 30 yaşında başlamadı ki beste yapmaya. Evet. Evet. Doğru. Doğru. O da işte o eğitiminin bir parçası aslında. Tabii. Doğal olarak yani. Ve Durum bir de böyle. istersen spoiler verelim. Bir sonraki video için mi? Evet. Şimdi seninle konuşmak istediğim aslında en büyük başlıklardan 2-3 tanesini bugün geçtik ama benim de hani mesleki olarak özellikle reklam ve sinema tarafında
çok böyle başvurduğum ama uzman olmadığım, uzman olaraktan senden böyle çok fazla şey araklamak istediğim bir konu var. Subliminal mesajlar. Biz daha önceki bu İstanbul'da yaptığımız videoda şu an senin kanalın YouTube kanalında olan videodan daha uzunlu yapmıştık ama büyük kısmı gümbürtüye gitti. Biliyorsun, hatırlıyorsun onu. Bir kazaya uğradık. Orada Evet. subliminallerle ilgili çok güzel şeyler anlatmıştın. Şimdi daha da fazlasını anlatacağına eminim. Çünkü üzerine bayağı şey ekledin sen. Ee, Bundan sonraki videoda subliminal mesajlar konusuna şöyle bir dalalım istiyorum seninle. Evet, yani konuya yabancı olanlar için de spoiler'ı biraz genişletelim. Onu Subliminal yap lütfen. mesaj, Evet. evet, subliminal mesaj ya da eşik altı mesaj. Ben eşik altını kullanmayı tercih ediyorum son zamanlarda. Eşik altı mesaj dediğimiz, ses mesajları dediğimiz mesajlar, e, çok kısaca bir tanım yapacak olursak, müziğin içine gizlenmiş farklı frekanslardaki yönlendirici sesler, yani sizi manipüle eden sesler. Bir mağazaya girdiğinizde sizi bir şey almaya teşvik eden, bir müziği dinlediğinizde belki sizi bir şey yapmaya teşvik eden, kulağınızla duymadığınız ama bilinçaltınıza net bir şekilde iletilen mesajların sesin içine nasıl gömüldüğüyle, neden yapıldığıyla ilgili falan bir konu konuşacağız. İlginizi çekerse diyelim. Ya fazlasıyla çekecek bir şey. Çünkü bu yani yapay zeka konusunda konuştuğumuz iyi yönlendirmelerin dışında bu sesle, e, çünkü tıpta bile kullanılan bir şey bu. İyi tarafı da var ama bir taraftan da gerçekten tehlikeli alanları da var bunun da. Tabii. Bu Yani zaten bilinçaltını tamamen yıkabilecek şeyleri bile empoze edebilirsin bir insana. Çok rahatlıkla ve farkına bile varmaz. evet, manipülasyon amaçlı kullanılan Tabii. seslerdir bunlar. Herhangi bir kişiyi manipüle etmek için, yani istediğin bir tarafa yönlendirmek için diyelim, ona daha anlaşılır olsun. Şimdilerde şey diyorlar, meşhur terim algı manipülasyonu diye, algı Ha. yapıyorsunuz, algı manipülasyonu yap falan diye çok konuşuyorlar. Bu algı manipülasyonu yapmanın yöntemlerinden bir tanesi, öyle söyleyeyim. Evet. Bunun Farklı yöntem. görsel alanı da var ama görsel alanını biraz daha tespit edilebilir nitelikte. Evet, Ses evet, kısmı çok daha zor. evet. O çok daha karışık ve zor. Evet, Tamam. İkinci videoda o zaman buna değineceğiz en kısa zamanda. evet. Vay be, 2 saattir konuşuyormuşuz ha. Üstad, Evet, evet. ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah. Burçin Akgün'ün YouTube sayfasını da bu arada açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kanalı takip edebilirsiniz. Özellikle armoni ile ilgili Türkiye'de bulamayacağınız içerikler o kanalda var. Ben de hatta böyle ara ara gidip izlerim onları. Mükemmel bir arşiv. Mutlaka izleyin. Bir sonraki videoda da zaten dediğimiz gibi subliminal mesajları konuşacağız. O konu en az bunun kadar böyle e, bu işlere meraklı insanların öğrenmesi gereken bir başlık. O yüzden önemli. Takipte kalın bizi. Evet. Teşekkür ediyorum Üstad. Ağzına sağlık. Sağ ol, var ol. Ben teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.